Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ November pa 11 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 51 te leh 54. Yeˍsuˆ geh chehˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh, paw hkuˇ lonˉ vuiˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw leh naˍ paw cheˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve aˉ htaw htaꞈ awˬ hpui awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'awꞈ kuiˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ htaw hk'a yehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ aˉ htaw htaꞈ pa taw loˍ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ 12 moˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ geh peu laˇ tuˬ, chi beuꞈ ngaˬ Awˬ pa geh lawˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ oˇ hk'e te lawˬ ve k'o, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te biˇ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ, Heˍlaˍsaˆ chaw ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Pehˇ ma, pehˇ jawˇmawˇ ma teˇ hkeh lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, Heˍlaˍsaˆ ve yawˇ ve G'uiˬsha geh lo k'ai leh, pehˇ g'uiˬ ca tanˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ tanˇ piˇ ve pa taw, nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma g'a piˇ laˇ tuˬ loˍ le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, pehˇ ma, pehˇ jawˇmawˇ ma chi ngaˬ hui pehˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'uiˬ htaꞈ chaw yaˇ chi awˬ yuˬ leh caˇ laˇ ve tiˉ te ve pa taw, chaw yaˇ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ caˇ la k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ venˇ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ lawˬ ve ceˇ. Oˇ ve yaˇ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ, chaw yaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve yawˇ hpanˍ ve, k'o pehˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ naˍ dawˇ nyi leh meuˇ pehˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ htaꞈ awˬ venˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, awˬ tawꞈ ma kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ venˇ awˬ tawꞈ ma chi chaw yaˇ htaꞈ ca htaꞈ-a k'oˆ lehˬ, nawˬ g'a suh ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh pehˇ teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ maˇ cheꞈ maˇ htaꞈ ve ceh ceh, yawˇ ve awˬ venˇ maˇ tawˆ-e k'o, yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ, yawˇ ve laꞈ caˉ chi ve awˬ venˇ awˬ tawꞈ ma chi ve htaꞈ pehˇ teˇ hpaˍ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a leh haꞈ shaˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, Heˍlaˍsaˆ chaw ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ venˇ maˇ heˆ k'o htaꞈ g'a tuˬ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Laꞈ hk'aˇ laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh shu htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, a shu yawˇ hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ leh G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Yaꞈ taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ tehꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn shehˆ awˇ maˬ cawˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, bon lawˬ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 te leh 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ Eˇdonˍ, Aˍmonˍ leh Mawˇbaˆ chaw hui ca hoˆ bawˆ la ve teˇ yanˇ, Yawˇshaˍhpaˆ awˉ lawˉ peu te ve lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh bon lawˬ ve chaw hpawˇ lo chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ a laˇ k'o, yawˇ lehˬ taꞈ iˉ maˇ chaweh leh kanˉ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 7 te 11 awˬ hk'aw lo lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˍ caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˇ loˍ htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ, ca ve chaw htawˇ mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˇ ve chaw awˬ pon htawˇ yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ yaˇ paˍ hkaoˍmonˇ lawˬ k'o haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˇ lawˬ k'o vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Nawˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ a shu yawˇ yaˇ htaꞈ daꞈ ve mawˇ piˇ hkawˇ shiˍ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ chi awˬ bon lawˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui bon lawˬ, awˬ caˇ maˇ cheˇ bon lawˬ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh bon lawˬ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ k'o, ngaˬ hui te ve awˬ g'aˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha kanˉ te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ ve laꞈ caˉ piˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ kaꞈ bon lawˬ ve ceh tiˉ te tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ 20 ka naˉ 16 leh 17 awˬ hk'aw lo, Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Maꞈ ca bawˆ e tuˬ k'ai loˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui g'a bawˆ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ hui hk'a lehˬ law nyi taꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh k'ai ve, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve mvuhˇmiˬ nyiˇ shehˆ peˆ pawˇ leh ca hoˆ bawˆ la ve chi ve htaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh Yawˇshaˍhpaˆ maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai taˍ ve yoˬ. Hpehꞈ g'a laˇ, maˇ hpehꞈ g'a laˇ k'oˆ ve htaꞈ taˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la k'o, hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ chi ngaˬ hui nawˬ nehˆ hk'aw taˇ keu. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le te ve ceh tiˉ te. Awˬ lawn k'o, Giˉdonˍ htaꞈ kaꞈ maꞈ yaˇ 32000 g'aˇ maˇ jaˇ ve pa taw, Awˬ hpu na yawˇ leh awˬ leh meuˇ k'o 300 g'aˇ ceh te leh Miˇdiˍanˍ hto htaꞈ ca bawˆ kaꞈ g'aˇ taˉ ve yoˬ. Yawˇshuˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ teˇ hk'e naˆ teˇ hk'e g'a bawˆ ve maˇ heˆ, aˉ htaw teˇ hk'e g'a chaw geh teˇ hk'e g'a baˬ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi teˇ caw caw, nyiˇ nyi caw caw, hkawꞈ nyi hkawꞈ caw, suhˍ nyi gaˬ htaˇ teˇ naꞈ tu leh suhˍ caw caw leh behˬ heh ma zuhˆ meuˇ a leh laˇ ve paˆ e ve, G'uiˬsha te ve chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ hk'a suhˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ cawˬ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, lehˬ ngaˬ hui nyi ma shoꞈ shaꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ shu venˇbaˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hpfuhˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ bon lawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ peuˬ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le te, G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o k'oˆ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a peuˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw haˍ kuiˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha hkawˇ na ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ meuꞈ le. G'uiˬsha ve hkawˇ na ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ haˍ. G'uiˬsha hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a ve. Teˇ chi pun teˇ pun lehˬ ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo yuˬ law. Ngaˬ caˇ gaˇ k'o caˇ nyi, ngaˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve hkawˇ kaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ te ve chaw cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a chehˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui g'a vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve laꞈ caˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ, Eˇdonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw ca bawˆ la ve htaꞈ k'ai htaˇ, behˬ heh ma meuˆ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh te leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'a leh chiˇ mvuh k'ai ve. G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdonˍ chaw lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ yaꞈ la dawˇ yaꞈ la ve pa taw, chiˇ mvuh hkawˇ chi pa taw yuˇ hk'aˇ yuˇ g'awˬ dawˇ yaꞈ leh yuˇ hk'aˇ yuˇ g'awˬ bawˆ daꞈ leh luˬ suh sheˆ suh peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ pai piˇ lawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ a k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ kaꞈ le nyi ma pai ve, le kawˆ e ve, yuˇ hk'aˇ yuˇ yaꞈ daꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 11 te leh 40 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ kaꞈ heˆ la ve yoˬ. Htawnˍ awˬ hoˉ ve nyi ma kaꞈ pai leh htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve taˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ yaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ htaˇ kaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Yehˬ k'aw hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ taˇ leuˬ. Awˬ lawn k'o, chiˇ mvuh chi hk'e te teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chiˇ mvuh hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ leh, le kawˆ leh nyi yaꞈ daꞈ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh laꞈ caˉ hk'a shuˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ 51, 54 awˬ hk'aw lo Geˍseˍmaˍniˆ hkuˇ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu ca hpehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ leh aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh, bon yehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve naˍ paw htaꞈ, awˬ hoˉ ve awˬ ceˬ paˍ ve naˍ paw htaꞈ chaw cheˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ g'awˆ nehˉ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve aˉ htaw htaꞈ awˬ hpui hk'aw lo keu mvuhˇ naw ma lo maꞈ 12 moˍ ve awˬ moˍ lonˉ htaꞈ ngaˬ kuˬ maˇ g'a tehꞈ dawˇ ve laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e te biˇ la tuˬ le. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, na g'a ve teˇ ceuˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve laꞈ caˉ teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ daꞈ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ kaꞈ chi teˇ maˬ yoˬ le. Shu htaꞈ haꞈ ve, shu htaꞈ na g'a ve, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, shu awˬ hk'oˆ yeunˇ hkanˍ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve aˉ caˆ hkeh htaꞈ zuhˬ chaweh teh leh, caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve aˉ caˆ hkeh htaꞈ chi sehˉ tehꞈ taˇ hpeh tsuhꞈ g'a tcuh. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve aˉ caˆ hkeh chaw g'aˬ hpehˇ k'o g'aˬ yeˬ tuˬ awˬ pon zuhˬ zuhˬ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 5:43, 48 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ haꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw ma G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh chaw haiˬ chaw daꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ le, mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a shuˍ piˇ ve pa taw, nawˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha biˇ ve hk'e biˇ la tuˬ awˬ pon, chaw haiˬ chaw daꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, haiˬ ve chaw maˇ k'oˆ, canˇ paˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, haꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ. Canˇ paˍ chi ma ma ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon laꞈ chi laꞈ hk'aˇ caˆ leh ca bawˆ daꞈ e ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, canˇ paˍ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ leh teˇ geh mui caˇ k'o, canˇ paˍ k'oˆ ve chaw bawˆ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hk'e yawˇ mehˉ k'ai ve, canˇ paˍ htaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ piˇ ve lehˬ, canˇ paˍ mehˉ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, yeunˇ hkanˍ piˇ ve, haꞈ piˇ ve chi lehˬ, uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, pehˇ jawˇmawˇ ma leh pehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ, canˇ paˍ htaꞈ te luˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ viˉ leh awˬ tawꞈ ma keu piˇ taˍ ve htawˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ viˉ leh awˬ tawꞈ ma chi maˇ g'a shonˉ k'ai tuˬ, yawˇ hui awˬ to htaꞈ yawˇ hui haꞈ shaˉ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve bon lawˬ ve laꞈ caˉ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve laꞈ caˉ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve laꞈ caˉ, haꞈ pehnˇ ve laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, canˇ paˍ maˇ cawˬ. Awˬ chawˇ tiˉ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, canˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, canˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ laꞈ caˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh te luˬ poˬ ve hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, laꞈ caˉ chi hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ chi hpaˍ htaꞈ pfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ haˉ ma htawˇ kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aꞈ g'a nawˇ la leh, yaꞈ nyi lehˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Shaˉ naˆ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'aˇ g'a jehˇ ve pa taw, geu toˇ tuˬ ve, pyawˬ toˇ tuˬ ve, ngaˇ ca tuˬ ve, kanˉ te tuˬ ve, laiˉ ceuˬ gu taˍ ve cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve guiˇ toˇ ve tcuh huˉ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, teˇ nyi ma loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'a hk'a dehꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve k'o, shinˉ nyi awˬ pon daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ biˇ laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, toˇ kuiˬ, yiˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ, laˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve leh dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ ha naˬ gawˬ ve chaw na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve chaw dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw caˇ tuˬ piˇ laˇ, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw pon veuꞈ k'aˇ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˉ hk'a gaˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ bon g'a ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. G'a hpuˇ g'a mawˬ g'a tawˍ daꞈ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ meh Yeˍsuˆ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh shehˍ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. Maˇ hteˇ maˇ cawˬ ngaˬ hui maˇ caˇ yawˇ htaꞈ keu ve hk'e le, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui htaˇ ngaˬ htaꞈ yawˇ haꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ htaˇ chiˇ mvuh, yawˇ htaˇ chiˇ mvuh, yawˇ htaˇ chiˇ mvuh, yawˇ htaˇ chiˇ